İşte burası da benim orman evim. Komşumun evinin bahçesi. Sırf bu bahçe için aldım bu evi, biliyor musun? Arka sokakta. Burası hiç kapanmaz diye. Ve çok güzel bir bahçe burası. Bizimki de güzel. Bizimkinde de güzel ağaçlarımız var. Ama şu kuş seslerini duyuyor musun? Ben burada öyle çok minik ağaç kuşlar görüyorum. Burada çok güzel, çok güzel. Buranın ağaçları ve bu sabah manolyaların domurcuklandığını fark ettim. Manolyalar yakında açacak. Mayıs'ta. Çok güzel açarlar. Bak burada palmiye bile var. Ay, çok güzel. Dutlarımız olmak üzere.